Brother, brother. What? Ewe ma de. Ewe ma de, what's up? Ọ wa bi vbe iyoko wa. Eh? Ọ bi rhie ẹkpo a. Wẹ wẹ. I ma rẹn o, I ma rẹn. I mwẹ obọ vbọ. Iyẹn vbo nẹ? Ọ rhie iyoko wa nian. Ọ wẹ orhiọn gu irẹn. Ọmọdé, wẹ wẹ. Ọmọdé, wẹ, wẹ bi na. Ọmọdé, wẹ wẹ. Brother, ẹko mwẹ, mẹ dẹ settle. Ẹko. But ya wẹn obọ igho nẹ ba, ọ gha ma. Ma de la wo. Gu mwẹ hẹ obọ igho, ma mọ gu mwẹ mu. Ye settle baba ya. So far ta kere. Ẹ settle baba yọ. Ebọn dọn. Yọ ba ẹ. Ewe ma de. Sir. Ya ye ẹ ni o na. Emwi ne I ho sha. Brother, I ma emwi ne wa ho, I ma. Wẹ emwi ho. Wẹ ma de wẹ ẹn ne imẹ wa ho. Wẹ ma de tu wẹ ama na nian. Ha. Brother, iran ma ho, a vbe rre ẹko vbe otọ a, iran ma ho. Ẹ ma nọ. Ẹ ma nọ de ta rre ẹko vbe otọ. Uza biẹ ki igho na, ẹ miẹn na. Ẹko ihu iran emwi rhọkpa. Wẹ ma de, I dẹ gbe nọ wẹ. A tu ama na. Brother, iran ma, iran ma. It's all right. A problem. There's only one way to find out. Ma ewe, vbene a wa guan na, straight to hospital. Ha. Brother, ye vbe ya hospital. Why, it's hospital? Oh, hey, no. Ọmọdé, ya khian hospital. Brother, la wo wo hospital. Iwe ama nia, ẹ ko lọghọ mwẹ, ya ma wẹ bọ iwe ba nia, I'm okay. Uwẹ ha mẹ wẹ u hospital. Ọnu, guys, ọnu wu ne wẹ ma de. You don die. You need to go to that hospital. A doctor a check you. De ẹkpo nọ, de fever nọ, I need to know. Brother, iran ma, iran ma. Wa da wẹ ghe, wa che wu lele mwẹ, uwẹ vbe wu nẹ. Wẹ ma de, you don die. Brother, iran ma nia o. Mi ma de mẹ ma, mẹ iran ma. Iran ma. Iran ma. I don't know. Hello, nurse. Have you been able to check the other patient, the other one? Yes. Come. All right. Doctor, come. They are patients. Now, ọtẹn mwẹ na, mudia zẹ, ọ wa bi rhie ẹkpo a ni te ya gbese, ọ wa bi ma ẹmwẹ wẹ. Ọ ya mwẹ mu, wa gu mwẹ ghe wẹ. Okay. Iyọnmwẹ, vbọ wẹ? Ya, vbọ ne a wọn ta yi? Ọnrẹn emwi ne ọ wẹ, ẹmwẹ na mu a dia. Doctor, la hamọ, hamọ ọtẹn mwẹ wẹ gbe rhan mwẹ, emwi rhọkpa ru mwẹ. Ọni hia gọọmenti a? Wẹ, ọta, ọ ni ba ma nẹ. Doctor, la wo. Wa gu mwẹ find out. Ah, ọni hia gọọmenti a, vbene irẹn rre na. So, I gha ka wẹ test ni before I can know where. Oya, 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 wo test ni. The second, then you have your vessel. Get back to me. Okay, yes. Listen, I'm doing my job. Don't worry, I'm doing now. Wẹ mudia. Ni a wẹ na. Ọ, ne ya rhie send wẹ kẹkẹ. Wẹ wa yẹ. Ka bọ. Ah. Na wo do wo wo wẹ. Ọ ma ka o. Mọ e doctor vbe ma na. Emwi ta vbe hospital na, a ya wẹ ni. Iwinna ne imẹ ru ena. Wọ, a rhie doctor. Wa ya ghe wọ yo a. Ẹ ti a ghe wọ yo. Wa ya ghe wọ yo. Wẹ ma ghe na wẹ iwinna na. Mọ iwinna wẹ. Ugu ni ya khian ya gba ore. I ma na gba wẹ sẹ, ba wọ khian do a rre so ma na. Eh? Let me do my job, please. Ẹ ya ghe wọ yo. Etisa do, Etisa do, Etisa o, do, Etisa do. So, they okay? There's no problem. Why is your brother like that? Ọtẹn mwẹ yọ ye, iran kpa aro wa sẹ fo kpe khọsọ na. Just that ọ wa, ọ ha muẹn. Ọ ghe te iran wan, but ọ ma ghi ọmọmọ, ọmọmọ na. Well, problem rre evba. Wa, wẹ ne kherhe, we are ready section. So let me finish the proper this thing so I can go home. Yeah? Okay. Thank you very much. Well said, doctor. Iran rhie side girl vbe egbe mwẹ, then ọ na vbe examine egbe mwẹ hia. Ọ na rhie obọ kan mwẹ. Ọ na rhie obọ kan mwẹ na. Jesus. Doctor, that's, doctor na rhie obọ kan wẹ. Wẹ na vbe kue ne ọ rhie obọ kan wẹ. Ah. Osaka. Iwinna ẹre nọ, àwọn vbe. Iwinna ẹre. Iwinna ẹre nọ nia. Aleru, aleru nọ ẹ gha ru. Aleru. Ah, dọmọ. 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 Doctor, ọ te result na wẹ ya lẹ. Doctor, result na. Result na, nurse a miẹn result na, wẹ vbe dẹ. Oh, ọ wọ gbe emwi ni. Mẹ kpalẹ gbe rẹ, ọ rọ, ọ rre evba ni tama emwi ne ọ ru egbe ni. Okay, since you insist. The malaria, take the typhoid. But apart from that, there's nothing wrong with that. And it can be treated. Malaria. With typhoid, yeah. Ẹ tọ. Oh, yeah. Ah, we are going to the Doctor, you are sure I'm not pregnant? You are not pregnant. So, yes. Iwinna mẹ ni, eni result ni mẹ conduct, I ta, I mẹ tama uwẹ na. There is nothing wrong with her. Wẹ, malaria vbe typhoid nọ, and a vbe ẹtin vbe khin nọ fo. So, understand? Ọma, wahala rọ ni. Ma ẹ do ma la ya la gbo nẹ wọ ba. Wẹ wọrẹ iku mẹ prepare ku nurse. Ma gua lo ya wa la gbo nẹ. Ma gbo. But I don't look worried now. But I don't look worried now. Agbo ẹ ṣi ma ya treat ma. Ya la gbo nẹ. Wẹ sẹ. Oh God. Emiafan, ẹ ghi rre ọba ọmwa ne agbọn. Saboyan o. Kọ ọbọ wa? Vbọ ye? Ọ wa ye sẹ. E brother o. Ah. Sister, ẹ kherhe si o. Vbọ sunu? Ẹ kherhe. Ii, ewe made. Ọ wa birri ẹguọ ase. Jesu nọ mẹ. Ọ i sẹ bi, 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 ọ wọrọ iku yẹn. Ẹ na lẹ a tie brother. Ẹmwata. Ii. Iran vbọ na? E brother mọ na mu a rrie hospital, iran rre nẹ ban o. Iran rre nọ na, e brother wẹ khian wẹ e test. Vbe mẹ nọ sunu da ẹre. Ọ na mu ẹkpa. Mẹ rre owa. Iran vbe rre. Vbọ sunu iran ma gu mwẹ guan. Iran ma gu mwẹ guan. Iwẹ ma de vbọ na? Ọ rre owa o. Ọ rre owa. Ọ rre owa. Devil is a liar. Ide, ide ni zẹgẹ. Amen. Zẹgẹ mi. Ah, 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 ah. Wẹ wa wan. I? Ọ wẹ malaria kọkan. Malaria. Kọ. Savoyan. I? Iran gha tama mwẹ wẹ brother mu wẹ a rrie hospital. Egbe wẹ wa miẹn mwẹ vbe eni Jesu. Egbe wẹ wa miẹn mwẹ. Hi. Vbene wa ru wẹ? E malaria kẹkan nọ, ne a wa gbe ni nọ siẹ. Hi. Osanobua ne imẹ ga ẹe vbiẹ, wa gia na erhunmwu. Osa ne I ga ẹe vbiẹ. Rhie obọ rre. Ah, ọmwa ne ọ wa je hospital rre. Baba, vbe eni Jesu. Father Lord, we thank you for the life of your daughter. For you didn't allow the enemy to ask where is the God we are serving. Thank you, Lord. Baba, King of glory, she is healed in Jesus' name. She is healed in Jesus' name. Thank you, Jesus. Kọ, egbe wẹ wa miẹn mwẹ, a wa ghẹ sa khuẹ, ya khuẹ. Ọ, egbe wẹ ma rre, ma wa rre church. Eh, ne uwẹ ya mu ẹwẹ data. Ma, wa yo. Kọ, egbe wẹ wa miẹn mwẹ o. We reject sickness. Sickness is not our portion. Awa, egbe wẹ wa miẹn mwẹ. Kọ. Rhie evbare nẹ. La wa rrie, wa manage rrie kherhe. Iran viọ ikhunmwu, iran viọ ikhunmwu nu. Ẹ o, brother wẹ iran la gbe mẹ. Ẹn. Ya vbe mu ya, ni zẹ, akhuẹ, ma sọ gha, a le evbare. A fast. Egbe mẹ vbe na ma sunu dẹ na. Ẹne kherhe na, ọ khua. Avbe ọnọkpa ma wu, imẹ tama uwẹ na, akhuẹ, a mu evbare ke. Ẹne na khian ma wu. Mẹ ne egbe ma rran ye wẹ. Fast ye, ọmwa ne ọ ma wu. Egbe ma rran mwẹ, mẹ ọ vbe ma wẹ. Egbe wa khuọ mwẹ o. La o. Wa te ma wẹ ne imẹ sha kọsẹ. Brother, kọ. Sir. Ya miẹn emẹba ghi ma. Ọ ma rrie church vbe na. Iran wẹ egbe ma rran, ẹ ra rhulẹ mu mwẹ. Ọtuẹn mẹ o. Erha ọtuẹn vbe ye ghe Imade. Vbe ọ wẹ? Wa guọ, wẹ ma miẹn wẹ wa. Egbe wa tọn, a vbe ya call ebe ne I ya la ukpo nẹ. Ọ ma. Ọ kevbe sota nẹ egbe vbe. Okay. Mẹ a rere bọ. Ẹkpẹ o. Rere rre. Kọ, brother. Tuẹ mẹ o. Kọ. Ukpọn na ne uwẹ a họ ne uwẹ a de sin. U ma họ ẹre, okhuo ẹre ne u mu egbe ne ogiovẹn ladian ne ẹguan do a họ ukpọn vbe kilishi. Mẹ vbe kporo ne ọ sugbu uwẹ a? Mẹ vbe kporo ne ọ sugbu uwẹ a? Ẹghẹ ne ọ khuọnmwi ya ọkpọn mwẹ, ebe miẹn orhiọn ya họ ẹre, ena họ ẹre na, ra wa gu mwẹ họ ẹre. Wẹ mẹ ghi vbe khuẹ na ghe ọ ru fo ọmwa. U mu ọga sikẹ ọdọ nian, iyọ vbe rre owa na. Miẹn wa wa ya kpokpọ ọmwa. Wa te tota ghe. Ẹmwẹ wẹ. Made. Sir. Mẹ. Mẹ ne u wọn. Baba, mẹ wọn, I wọn agbo. Ah. De ne u wọn agbo. U wọn a ni lele, ya call ebe ne I ya la agbo na. U wọn nẹghẹ ne ọ gbe mwẹ, u wọn agbo. Ka miẹn mwẹ ne u wọn. Mẹ ma gie uwẹ, mẹ ma gie uwẹ ne uwẹ la agbo ni mẹ ni, ma gie uwẹ la wowo. Igho mẹ ne ya do hun, I wọn agbo, I wọn. Ne rhie igho nuẹn. Igho, vbe imẹ la agbo kun pot. Ne rhie igho nu, miẹn mwẹ ne u wọn. Ya fi uwẹ emwi. Ya fi uwẹ emwi. Wa force ọmwa wẹ emwi ne ọ rrọọ. Wa try mu ẹre otọ. Ma de siga emwi ne ya. Ma de, mẹ siga emwi. Iga, de nua iga o. Wọn agbo. Mẹ zẹrẹ na. Egbe ọkhọ ma vbe kenu kua se. Iga i vbe nọ. Ya fi ẹre wọn. Wẹ si a e na ọ ko wọn. De nua ko wọn. Wa rrie. Wa kpokpọ wọn. Wa rrie, iga nua ya zẹrẹ. Iga giẹbiẹ, ọ gha wọn giẹbiẹ. Tota ne uwa kpọnọ. Mọ mi obọ. Madam, iga, iga vbe nọ ru kpọkpọ. Wọn, wa wọn fo, wọn fo. Agbo na ma vbe egbe, ẹ i hu ebo. Agbo na, ẹ i ma yi ma ya, ọ ya koko ima. Brother, no, azẹkpẹ ya wọn. Wa si ẹmwẹ ọkpa. Kai. Imade gualọ, gualọ ukpokpo rhie mẹ. Brother, ya. Ya ru wẹ wẹ na. Wa mu ẹre unu kpa, ẹ vbe mu unu. Brother, ya wan zẹ kẹ, ya wan fo. Wo ni wan bi. Brother, ya wan. Ẹ ghẹ wọn na mi. Wa si ẹmwẹ ọkpa, wa gha mu kherhe kherhe ọria. Wa si ẹmwẹ ọkpa ne uwẹ wẹ. Oya, oya, oya. Ẹ mu, ẹ mu yi. Wa hin, wa hin, wa hin, wa hin, wa hin, wa hin, wa hin. Ọmọ nọ. Ẹrriọ wa nọ. Ẹhẹn. Otọ nẹ odẹ wẹ mu ọvbe. Wẹ ke mu esi gba, fever kpa. Kọ. Ẹhẹn. Ẹbiẹ. Bọya, brother. Amede. Sir, ya sẹ church. Yeah, yeah. Ọ ye sẹ. The church. Eh, na rhie igho free mẹ. Igho. Ọrọ. I trust you, eh? Ma wẹ ni ya rhie nuẹn. Wẹ sẹ. Dọna yi. Okay, wẹ sẹ. Ọ sẹ ni. Eh, ọ sẹ. Osanobua fian agbọn. Lẹ erhunmwu mẹ o. Ya lẹ erhunmwu nuẹn. Kọ. Eh. Eyes of mercy. Good girl, man. Okpia na. Eh? Brother. Brother. Eh? Brother, wa ladian. Eh. Kuma to wẹ vbo? Ọ rre ba. Eh, la wa mu ta lele wẹ kọ. Eh? Ya lele wẹ. Lele wẹ so dẹ. La wo wo ni wa drop mẹ. Ya khian na. That's egbe ne uwẹ mu na ne uwẹ ya lele mẹ. Eya, wẹ vbe wegbe ni mu. Yeah, wẹ te use ọkpọn na lele mẹ. Brother, I ma use ọkpọn o. I'm looking good. Wẹ te vbe egbe ya ta tuẹn kherhe. Eh? Wẹ te vbe egbe ya ta tuẹn ne ọ diọn kherhe. Owiẹ na, ọ rriọ ọkhuẹ. Ọ na ye ukpagbọn, ọ vbe rinmwian church. Uwẹ wa church nia. Brother, sẹ nia, a ye church akha. A ye church akha. La wo, wo gia khian. Ah, ah. Wa rre. Eya. Ekene orhiọn na hin vbe otọ na. Ọ sẹtin lele mwẹ vbe otọ na kọ. Ya. Saba mwẹ la. Brother, ya ovbe ya na, ah, ah. La wo wo. Khian, koda o. Dọnọ ya miẹn. Ọ sẹ mẹ ya ya miẹn nẹ a? Ah, no. Oko nẹ. Osanobua mwẹ la o. Brother, who tell you get man go na yi? Brother, la wo wo. What is it? Ma, mẹ ghi yo. Ija. Brother. U ghi yo. Ẹ, ọ ha na. Mẹ ne u gha lele uwẹ na, u ghi yo. Mẹ ghi yo a, ẹmwẹ na. Iya. Brother, wẹ gele wa serious. Kabọ. Iya. Ivbi ghi yo, ẹmwẹ na. Hey. Ọma, idobọ rre ma sọn arriọ lovbiẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Idobọ rrọọ. Mẹ vbe mwẹ igho ne a la kẹkẹ na pẹ. Wẹ worry, mẹ a la kẹkẹ. Ọma, brother, sokpan ọkpa nọ, emwi ne u ru na, emwi ne uwẹ ru na, mẹ ne wẹ ma de ya ye wẹ rre. Ya ye wẹ rre, ya sẹ. A ye mwẹ rre, ye mwẹ rre, ya vbe ye uwẹ rre. Wa ye ukpọn ne tebetebe. Ọga, wa te nọ dẹn ba, wa ko nọ lele wẹ, ọ sẹ na, ukpọn ẹkpọlọ vbe rre. Ọ wẹ wa tu ukpọn rre, ọ tuẹn na. Ọma na, wa favoritism. Agrikpẹ ne wa tu ukpọn rre, a ọghọ vbe ohan ukpọn biẹ ka a ta ye evba. Nonsense. Made, sister, mọ tie ẹre. Uyinmwẹ ne u yin na, e brother ma like ẹre. Wẹ vbe ru yi? Vbe vbe ru na? De emwi ne u ma ru? Ha. Egbe ne uwẹ mu na, egbe ne ọ khẹke nọ. Eh? Wa ye, a rhie igho nẹ ne a rhie ẹki, wa sẹ ẹki, u sẹ ukpọn ne ọ khẹke ne u dẹ ra? U ya dẹ ne ọ ma khẹke ne u dẹ. Ukpọn ọ ghi kpia ikpia lu ẹre, ọ ghi khuo ikhuo vbe lu ẹre. Ne uwẹ na yin vbene ọ ghe okpia na, wẹ like ẹre. Sa wa vbe suẹn o. Okhuo vbe bu egbe sẹ ọna. Oke, wẹ ghẹ vbe wẹ a tota ẹre na. Ẹ te mẹ wa de fua na. Okhuo a tota, tota, tota. Wẹ tota, tota vbene ọ ghe okpia. Gọe, gọe, Stanley, khama wẹ. Okhuo a ma sẹ mẹ, ẹmwẹ na ya ru. I'm just telling you. Made, wẹ ne ọ sẹ ọna guan vbe a na. Ne u ma na ye Osa ye nọ. Ne u na je church nọ. Ebe ne ọ wan ta sẹ vberriọ wẹ, ukpọn ikpia ne ikpia a lo ẹre, ọ ghi ikhuo ne ikhuo vbe a lo ẹre. Eh? Nene ukpọn ikpia ne imẹ ke lo ẹre na, mẹ ma wu, mẹ wua. Osanobua rhie ẹdẹ ne ọ tan nuẹn, ne u miẹn eke na fi werriẹ. Fi werriẹ, Made, fi werriẹ. Ne ọ ma ihọn, ihọn kọ wẹ sẹ. Uwẹ ye gbalọ ẹ. O, sẹ emwi a na, wa rre na na. Wẹ vbene ya gbalọ ẹ a? Ẹ wa yọ, a go ni san. U sẹ emwi a e bo, ah, sẹ emwi a e. Hey. Made. Yan hian. Wa rrie. Ma guan fo nẹ a. A ro guan fo. A guan fo. Dọvbe. Uwẹ na tota emwa na, emwi fian wẹ evba. A mẹ sẹtin o. Ah, avbe ne uwẹ ta na, ọ khia mẹ ọ. Kọ ni san balọ wẹ nẹ. Rhunmwuda emwi ne u yọ, ẹ wọ khẹke ne ọ yọ. Vbe ogieva gie owo na, u gbe sọsi yo, wẹ gbẹtẹ vbe owẹ a. Ha, ọ kpa vbọ. Mother, even na kuku wa rọ na kuku. Ẹ wa like emwa na. You like it? Emwa na cool. It's nice. Emwi ne te wa rọ. Yeah. Te wẹ rhunmwuda ọtẹn okpia. Te wa, te vbene ikpẹdẹ eva ye ne ikpẹdẹ a. Mẹ eva mẹ ko wa le. Parí. Iya. Ẹ ko wa le, ẹ ko wa le, ko wa de, te mu wa de, ọ, wẹ na vbe travel. Ẹ, wọ kata ba wu tẹ ba. Wọ ni se na. Wẹ, parí, Lagos, Abuja. Anyway, anyway, Oghe ne ẹmwata, ọtẹn ne okpia ni, esoja yẹn ka hẹn. Don't worry, I'm tired. Ye, honestly. Ya wa igbe soja gbẹra wa, wẹ gu mwẹ gho dọ. Ẹdẹ wẹ wẹ gbe. Eh? Wẹ gu igbe so ni a gbera, ya ne Osanobua nẹ na rri vbe, ya wa fia ogodo ni kherhe ma miẹn wa rhọkpa ikpa level. Serious? Ije, ghe boyfriend ni, ghe boyfriend mwẹ o. Ya, unu ọghe nọ nia, ya ma lele ẹkpo kan. Wo kpia vbe nọ wẹ mwẹ na. Eja, wo kpia vbe. Igbinna ije. Ọmọ wa wa la. Oge so, mẹ. Tama vbe na. Ọmọ rọ. Ta na, wẹ wa ta ẹbọ na nia wẹ, we na travel for vacation. Just for something to say. Ọni gbe vbe va vbọ, o te kẹmẹ. O te kẹmẹ rẹ. Ọmọ to bi mẹ wẹ, ọtẹn ni. Ne ẹ kue nu ke wa se wa. Ọmọ no lele mwẹ travel a rrie Eko. Ẹdẹ ne ọ wọn ghi mẹ nọ, I wa Eko wa rre. Okay. Wẹ ma dee. Wẹ ma dee. Irẹn wẹ vbene brother ya yin ima. Sokpan ọkpa nọ, imẹ ma wẹ ọtẹn ima ne ọdiọn ye nọ. Ẹhẹn. Wẹ, vbene imi? Vbene u ya gu ẹguae ẹre ma. Eh? Ẹ ma. Ọ wẹ irẹn ma, a wẹ emwi ne ọ khian rrie oghọghọ nẹ. Ne I ya make na vbe de okay, eh? Ọ ma rẹn nọ, sa wẹ wẹ ne imẹ ghi ru na. Vbe ya wẹ irẹn gualọ na. Ọ wẹ irẹn ma rẹn ne ọmwa rhọkpa mu ẹko vbe owa na. Iya. Ọ ma rẹn mu ẹko vbe owa na dia. Ẹ mu ẹko akha na, wẹ mẹ, wẹ ne ọ lele okpia, ọ ma wa mu ẹko. Ogie mi sọtin. Mẹ ne ọ lele okpia, mẹ a ghi mu ẹko. Mẹ khọmọ ọmọ vbe uwẹ. Abi khọmọ ọmọ ne ọ ma emwi ne ọ ru. Okhuo ne ọ ma mu igho ye ọrọnmwẹ ne ọ ya lo vbe ẹko okpia, ọ ma wa mu ẹko. Ọ ma levba sẹ evba, ọ ma wẹ, emwi dan nọ vbe odaro Osa. Ọ ma ghe big sin nọ. Okay. Abomination before God. Ọ ma. Mama. So, nene sin wẹ guan kan na nian. So, wẹ na hia punish yọ. Wẹ nọ nian. Ẹhẹn. Obọ ni gbọ. So, la wo wo. Wa sẹ mwẹ a re se punishment na re. Ghe unu dandan ghe mu dandan ghe vbe owa na. La wo wo. Yo sabọ yan wẹ. Ẹmwata. May God have mercy on you. Uda ọ ma emwi ne u ru. Iye mwẹ. Iye mwẹ na mẹ gbe ọmọ na biẹ. Hi. She's well. Wemade. Sir? Wemade, lare, lare, wa rrie, lare, lare, lare. Ọmọ, sir. Wemade. Sir. De eke ne u rrie vbe yan na? Ọna ya miẹn ọse mwẹ. Ọse wẹ? Vbe yan na, vbene uwẹ ya mu egbe ra? Wemade. Sir. Gbelẹga. Sir. Wemade, gbelẹga. Jesu. Sir. La owa. Brother, la, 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 brother, la, la. Wemade, la owa. Brother, ya miẹn ọse mwẹ na. Wa ya miẹn ọse wẹ egbe na. Ye egbe na, Wemade. Brother, la. Ẹ, ọ wa na. La owa, la owa. Ee, Samẹde. U rrie church? Eh, I say church. Lare, lare, lare. Ya yi de go na ye ban yi ide o. Rhie ọnọ na ya, ya suffering. O vbe lero mẹ o. Ọmọ. Brother. Brother, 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 uwẹ ni mẹ yo, no, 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 uwẹ ni mẹ yo. Ọ vbe rhie uwẹ, u yin, u ma wọ vbe rhie church. Ha? U ma wọ vbe rhie church, igho free rhie ne ọ ya gu mwẹ suffering. Wẹ, u ban wa ladian otọ egbe na. My dear, get inside. Wa na rre ke ya gua. Ọhọ, wa tie ẹbọ mẹ. Owa na wẹ kpa wa na rre. Ọtẹn unu fi werriẹ. Ọghọghọ ma ye. Evbi ẹgue nian. Lahọ, ọnise, lahọ, ẹgue lahọ. Ọtẹn mwẹ ma kue ni ladian. Ọ ma kue. I ma dẹ nọ zẹ, but I te try ni convince ẹre, I te try, ọ ma kue ye, ọ wẹ irẹn kue ni ladian. Ọ wa khu imẹ ye owa sin, egbe mẹ te ladian ne okẹ ni call wẹ. Lahọ, I'm so sorry, baby. Lahọ na. Thank you. All right. I love you, okay? Ẹ worry, I'll try and do more. All right. Talk to you later. Bye. Kiss, kiss. Mwah. A ma ghi move. Ọtẹn ku mwẹ ladian. A ma gu mwẹ ladian o. Vbọsẹ? I ma rẹn. I ma rẹn emwi ne ọ miẹn. Sokpan ọ rhie igho ne Osamẹde ne ọ ya ladian o. Ọ kue ne ọ ladian, ọ wẹ irẹn kue. Sokpan ne a rhie owa, I ma rẹn emwi ne ọ ya mwẹ ya owa na. Ẹhẹn. Ẹ nọ na de church nọ. Ọ ma. Ọ si ẹre na. Ọ ma. Idobo rọ, a rhie ma san lovbiẹ abi, idobo rọ, mẹ miẹn o. De ne u khian o. La so do a re, ne uwẹ na guan vberriọ wẹ, ene brother suẹn na, ẹ mu ye otọ baba na. Wa ku. Otọ ghe. Uwẹ te vbe kuọ ye. Ọ mu ye otọ. Ọ mu ye otọ because e nonsense na, ẹ mẹ ti continue na. Ọmọ ma ye khin, at my age, ẹ bẹ ye khin mẹ ye owa. Ọna mi. Wọ ghẹ vberriọ. Wọ ghẹ vberriọ, uwẹ ọmọmọ. E brother ọmọmọ ye gu wẹ. Rhunmwuda obọ ẹre, atọtọ obọ ẹre na biẹ uwẹ yi. Irẹn ye gu wẹ ọvbokhan. Wẹ wa ghẹ vberriọ wẹ big girl wẹ khin. For here you be small pikin. So, ọ ye kpẹ, my sister. Gu mwẹ advice wẹ. Gu mwẹ advice wẹ. Wẹ nọ sunu. Ẹ wẹ wa yanyan si na, ẹ na gba ẹre. Wẹ nọ sunu. Ọrẹn. Wẹ sasa mẹ de ye church. Ọ sẹ ọ na kue. Ekẹn ne ọ ya rrie. Ọ ku vbe rhie igho nẹ, ne ọ ya khian. Wẹ ba vbe pretend. Uwẹ vbe rrie church. At least wẹ vbe ya. For once, u vbe dress decent. A tobọ avbe skirt ne ọ yọ ni, u vbe yọ ọkpa vbe uwẹ, u gbalẹ to. Emwa ye uwẹ suẹn mu Bible ban. E brother, if you were here, ẹ ghi kpan kan wẹ. You no understand? I will, he pretend. We rrie church. Vbene that will not help now. What can help you? My sister, ọ help. Wẹ vbe ya, ọ wẹ vbe tua kpe. Wẹ vbe ya ne uwẹ vbe convince ẹre. U vbe ya wẹ emwi eso ne uwẹ vbe ya adjust. Rẹn vbe rẹn wẹ okay, ọtẹn mwẹ na fi werriẹ nẹ o. Okay. Ọ vbe rẹn vbe adjust lele uwẹ, u ma understand. Wẹ vbe ya. Ah, you're too much. Mama, Osanobua. But ẹmwata ọta sha. Ẹmwata ọta, to be honest. Ẹmwata. Emẹ vbe ru ẹvbo na de sha. Na let that way o. Ẹ ne uwẹ wa yanyan ye na. Ya try. Ya try. That kind thing. But wẹ ya ghi ghe ọ winna vberriọ. Ọ winna. Ọ winna. Wẹ bẹghe ne ọ wẹ Sister Samẹdẹ. Egbe wa wọ. Egbe wa wọ. Ọni ke wa sore, ọ rhie obọ iwẹ kpọ, ọ rhie igho nẹ. Ekere ya rrie, ọ sia ne ọ khian, ọ khẹ ne ọ sọnnu, ọ sia ẹre. Ma kẹkan ma hia kparo gie avan gie ogho ọmwa na, ẹkue. Ẹkue. A ma wẹ, abeg leave that thing, wẹ wa suẹn church, ọ vbe help wẹ, ọ wẹ vbe tuagbe. Ọ ma wẹ sẹ. Abeg, I dey go. Ẹmwata tẹn ne wa ta na.